Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Гагра араион ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтә ахы ианақәиҭыртә ашьҭахь, Владислав Арӡынба аҳәынҭқарратә структурақәа рышьақәыргылара аус иациҵеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан Аԥсны аҳәаахьчаҩцәа ротриад, уажәы аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура иаҵанакуа аусбарҭа. Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа анысит имариамыз, аха афырхаҵара зцыз амҩа. Аиааира ашьҭахь иаҳа иахьшәарҭаз Аԥсны мрагыларахьтәи аҳәааҿабжьаҟазаҩцәеи дареи рмаҵзуратә уалԥшьақәа еицынарыгӡон, имаҷҩым иҭахаз. Иахьа, аԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагылази аҭынчра аамҭеи раан, ақырҭқәа рхымца иагаз рыхьӡала Афон Ҿыц ақалақь аҟны ишьақәыргылоу Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит, дара рус иацызҵо. 2008 шықәса рышьҭахь Аԥсны астатус аҽаԥсахит, аха ареспублика аҳәаахьчаҩцәа рмаҵзурақәа рынагӡара аанырмкылаӡеит. Наши пограничники несут службу на всём участке охраны государственной границы, на горных участках, речных. Во взаимодействии с российскими коллегами мы представлены в пунктах пропуска на абхазо-грузинской границе, а также в пункте пропуска Псоу, на морских пунктах пропуска. Иахьа аҳәаахьчаҩцәа махашьахала иӷәӷәазароуп, агәабзиара рымазароуп, уи иахылаԥшуеит аҳақьымцәа. Згәабзиара уашәшәыроу доуп, аха нас убригьы хьҭак илаланы, егьины убыс дычмазаҩымхозар, зынӡа гәаҟ ачымазаҩыҵәҟьа ҳа ҳахь днаргаӡом, ҳа ҳҟны инаргоит иӷәӷәоу, изылшо, арра маҵура ахгара убыс еиԥш рыдыркылоит. Иахьа Аԥсны аҳәаахьчаратә усбарҭаҿы имҩаԥысит аныҳәа иазкыз аилатәара. Уи аиҿкааҩцәа Аԥсны Ахада Раур Ҳаџьымба иусԥҟа инақәыршәаны, аибашьреи аҳәаахьчаратә усбарҭеи рветеранцәа иранаршьеит Аиааиразы амедал. Змаҵзуратә уалԥшьа анагӡараан зҽалзкааз иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.